Takže zdravím, vítam vás u špeciálneho videa za 100 odberateľov. Je tu so mnou môj kamarát. Nazdar. Takže dohodli sme sa, že za poďakovanie vám za 100 odberateľov bude takéto. Obidvaja sme si dali, že karaokeparty.com a dáme si náhodne, proste navzájom si proste vyberieme jednu pesničku od 1D Reaction. A ja Tak, zdravím zase u seba na kanále. Áno, to si zabudol. A ja zdravím jeho fanúšikov. Hej, no, kto si? Romanko, ale inak Čiže- kanál sa volá Noob of Game. Game. Určite budete mať jeho kanál v popise. Aj vy Dobre. jeho. Už to je jasné. Takže, dobre, tak ideme na to, takže tak mi vyber prvý. A ešte počkaj, Romanko, ešte povedz, čo sa stane tomu, kto prehrá. Takže, vy budete hlasovať teda, kto spieva krajšie. V komentároch musíte napísať pod jeho videom, či Roman alebo Samo. Roman som ja, Samo je on. Kto spieva krajšie, ten, kto prehrá. Máme tak v pláne, že pôjde po meste a 5 ľudí sa opýta, čo Samko? My sa stretneme so Samom a uistíme sa, že ten druhý to určite spraví. A bude aj video záznam. Možno, ale pravdepodobne áno. Takže, kto spieva prvý, ja či ty? No tak idem ja, tak vyber nejakú. One thing? Nie. What makes you beautiful? This is Bože. PS, nikdy som tú pesničku nepočuť nespieval, takže sa jej späte potom, hej? Ja som v živote nespieval žiadnu pesničku. To ja zase áno, ja som tu každodenný zákazník. Od One Direction mi úplne rýchlo ide, začítal sa. To vážne? No, už to je. Sú teplí. Už to je. Nie sú. Už to je. Ty aký dobrý štart to má. Dop. As a girl, don't know before. You're turning heads when you walk through the door. Don't need the map. Don't cover up. Begin way that you is enough of. Everyone else in the room can say it. Everyone else but you. Oh, baby, you like up the world like nobody else. The way the up you are never well. But you fire at the ground. It's a war in hell. Do you know? Oh. You don't know you're beautiful. You're so the eyes to see. You put me under the I want you. Pursue. I don't know. I believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's your way beautiful. Ide ti to! So coming on. You got it wrong. To pro I'm right, it went in the song. I don't know why. Your brain is she. And the eyes. Everyone else in the room can say it. Everyone else but you. Oh, baby, you light up my world like nobody else. The way that I will my world. But why I took ground in the underworld. You don't know. You don't know you're beautiful. If you want to, so I can see you and you. I knew I want you so recklessly. I know and you and I believe you don't know. You don't know you're beautiful. What you make you beautiful? Na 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 na. Na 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 na. Baby, you like the world like nobody else. The way you flip your head get me overwhelmed. You smile at the ground, it's out to hell, baby. Baby, you light up my world out nobody else. Come on. Jak čaká proste. I at the ground, you don't know. You don't know. You don't know you're beautiful.
Desperately. You don't know. You don't know you're beautiful. Oh, you don't know you're beautiful. Oh, that's why you're beautiful. Pičovina. Chlapci, ty si to teraz vychutnáš. Počkaj, ja ti vyberiem teraz ja. One, piče, iné. One. Dobre, best song ever, ideš. Si špina. Nie, že by som to poznal, ale už ten názov je na chuj. Dobre. No. Ale nezabudni mi tam dať tú zvukovú stopu, kámo, hej. Dobre, ideš, best song ever, now. Start singing. Ja sa to ani nenačítavam, mne to hneď ide. To je ťažké jak prasa. To je hneď maybe. Tak si to hneď pustí. Ešte raz to pustí a ideš znova. Nie, to už idem, ešte je stále intro. Už som na 15. sekunde. 5, 4, 3, 2, 1. Maybe the way she walks fade into my heart and fall it through the doors and past the darks. Just like an mirror beyond it, I see it and you didn't come back to me. This day never in your world of dreams. And we dance all night to the best song ever. Yes, we tried to remember. To the best song ever. Go. Said her name Georgia Rose, and her daddy was a dreamist. Said he had a dirty love, but she kissed me like she meant it. I said, can I take you home with me? She said, never in your wildest dreams. And we danced all night to the best song ever. Every night, remember. I will get her. Dance all night to the best song ever. Oh, yeah. Go. You know, I remember you. I know, you'll remember me. I know, you remember me. I know, you remember we dance. Jo, som to dal dobre. How we dance. 1, 2, 3. And we dance all night to the best song ever. All night to the best song ever. Dance all night to the best song ever. Every line I will remember. That we're all together. Dance all night to the best song ever. Oh, yeah. Go. Best song ever. I was the best song ever. It was the best song ever. It was the best song ever. 1800 pointov ste sa zbláznili, Tak ja som ani jeden nedal. Ako? Víš, krásne, Ty si nedal ani jeden? No nie, lebo mne sa to nenačítava, ešte z ten mikrofón. Jaj. Ty však to by bola úplná somarina, ani som nevedel, čo spievam. Niečo, že mala špinavé zuby a chcela ho boskavať, či čo. Rýchly preklad, hej. Dobre. Ak sa vám to páčilo, mne určite nie, lebo ja som musel spievať Wandy normálne, úplne celý som rozhoriatý teraz. Oh yeah! Takže, no dobre, tu dám cenzúru na to. Na čo? To je jedno. Dobre, takže určite nezabudnite nám sa do komentárov, kto sa vám ľúbil viac. Určite ja.
To si nemyslí asi. Takže ja vám ďakujem, že ste to pozreli. Ak ste jeho kamaráti, fakt mu doprajte, kto je tu debitér? Dobre, takže ja sa s vami učím a zatiaľ sa majte. Čau, čau.